Anchhitakiwa purinitana, avionaxa purt'anirakiw Corea markata. Nayaxa jichhürax amuyt'asta wal jak'ankakitanaw Corea markaxa. Ukat uñjaraktwa, walt'at jaqinaka purt'anipxatana kawjaru. Arunaka liyt'apxañäni. Hechos qillqata capítulo 9 ukawjitana. Mayat qallt'asina. Ukch'añkamasti Sauloxa janiw amukt'känti Tatitun arunakapa contra parlaña, jiwayapuniwa sasa, ukatwa jilïr sacerdotenakax ukaru saräna, jupasti uka jilïr sacerdotetxa arust'äwinakapwa mayrïna. Damasconkiri sinagogan sarañasti, ukan Cristo arkiri jaqinakaruwa, jaqinakaru jupaxa arknaqäna. Warminaka, chachanaka katuntasina Jerusalén preso apaniñatakiwa amtäna. Ukampisa thak sarkasinxa, niya Damasco jak'aru purkasaxa, ukatjamwa mä jach'a qhanax juparu qhant'äna, uka qhanasti alaxpachatwa jutäna. Ukspachawa Sauloxa uraqiru jaqnuqtäna, ukatsti jist'arakïnwa, mä aru juparu saraki: Saulo, Saulo, ¿kunatsa arknaqista? Saulosti ukharuxa sarakïnwa: Tata, ¿khitïtas jumaxa? Ukatsti uka aruxa sarakïnwa: Jumaxa khitiruti arknaqta uka kipka Jesusätwa. Wali ch'amaw jumatakix nayatak sayt'asiñamaxa. Juma pachpaw chhuxriñchjastaxa. Kunjamatixa mä wakaxa mä ari puntani fierroru mat'aqt'i, ukat jupa pachpa chhuxriñchjasi ukhama. Saulosti ukspachawa asxart'añata wali khathatisawa juparux säna: Tata, ¿kuna lurañaxs munta? Tatitusti juparuxa sänwa: Sartama, markar mantarakima, ukan kuntixa lurañamäki uk yatisïta. Ukat anchhitaxa, jumanakaruxa, ajanunakam uñt'asaxa, nayaxa wali musparatat. Mä seminario utjäna, uksana ukat jutaskta, uksansti wali nayaxa Dios pagarta, wali janirakiw ist'äna. Kunapachatixa ukham jaktanxa, kunapachatixa jan walt'añanaka utjixa, ukat awisaxa may maya lup'iwina, awisasti mayakirakiw lup'iwisax. Ukataw Saulo akan uñstarakixa. Uka Saulosti janipuni jupaxa Jesusampix jikthaptkataynati. Ukat walja jaqinakaw sapxänxa, cruzan Jesucristo jiwi sasaxa, anchakiraki jumanaka parlaptaxa, kunjamarakisti mä jaqisti, jiwasasti jaktarakispasti, janiw ukax ukhamäkaspati sa. Jiwasax sallqatätanwa sasaw säna. Mä jaqixa jiwixa, ukax janiw jakkatatkaspäti sasawa. Janiw ukax ukhamäki chiqäkiti säna. Qawqhanis jumanakax akan qunt'atasiptaxa. Jiwasaxa tantacht'astanwa Tatit Jesucriston sutiparu. Kunapachatixa jiwasaxa ukhama may maya jaqixa janipi taqisa kipkäktantixa. Kunapachatix Tatit Jesucristomp janikiski ukaxa. Janipuni jupaxa yatiwaykiti, kunjamati Tatit Jesús ukxa, kunjamarakispas, ukas chiqaspatis jall ukhamapi payachasipxixa. Jesucristoxa Diosan wawapawa. Ukat jupaxa, jan wali luräwinakar, juchanakar q'al atipt'asaw jupaxa aka uraqin jakawayi. Kunapachatixa akan jaktanxa, awisax juchakirakipi jiwasarux apnaqxarakistuxa. Ukatxa jiwasaxa mä esclavjamätanpi juchanxa, juchatakixa. Ukatxa aka uraqin jakasaxa chiqpach mä jaqïtan jiwasaxa. Sauloxa Janipuniwa Tatit Jesusat uñt'kataynati Saulo chachaxa. Kunjamarakisti mä jiwiri jaqist jiwata qhipan thaktaspasti, janiw ukax chiqakiti. Sallqaskiwa, aka jan amuyt'asir jaqinakarux, amuyt'asirinakarux q'ala, jupax sallqaski sasaw säna. Kunats ukham parlpachänxa. Janipi jupa uñt'kän Tatitur Jesusaru ukata. Yaqhipanakax uñt'kasasa, ukat ist'apxirïnwa, janiw ukhamas iyawsapkarakïnti. Chiqasa, Tatitumpi jakañaxa, aka chuymasan utjkixa, ukampix mayjapi Tatitump jakañaxa, uk jan yaqhipax yatipkiti. Mä waynaxa. Ukax IYF ukana arkiripänwa. Aka waynaxa mä lugar Liberia sataru saräna, misionero voluntariojama. Ukanaw ikiskäna, ukata mayak mich'intatänaxa, kayupat mä awjampjamawa, jupaxa chuqt'atäna, mich'intataynawa. Ukat uñatatistän, ni kunas utjkataynati. Ukat qhipür alwatax sarthapitayna, alwaxa ikiskänwa, ukat jupa parlatäna, khitirakipacha mä awjampjamaw aka kayuxat chuqt'itu sasa. Ukat maynix sarakitana, uka escorpionaw sasinaw satayna. Ukat aka uta manqhan escorpionas utjaspati, sasa waynax sarakitän. Ukat janit escorpionakaspasti kunjamatrak ukas mich'intiristamsti. Ukatxa, ukhamaw kimsa jayp'u horasar parlapxatayna. Ukat van sarax sasa jupax mistawayatana, sarakasaxa, ña jak'ankxatanawa, ukharuwa jaqutattawayxatana, jani sarthapiñ puedxänti. Ukatxa jalnaqapxatan jupanakaxa, jiwatäxiwa sasaw jupanakax uñjatapxatayna, ukat hospitalaru apapxatayna. Ukat hospitalanxa jiwatäxiwa satayna. Yanapt'apxitaya sasaw jupanakax achikt'apxarakitayna. Escorpionan mich'intatawa sasina. Ukha jank'ak apanipta ukhaxa, nanakax qullapta, pero jichhaxa, jaya tiempo pasxi. Venenoxa chuymakama purt'xi sasaw satayna. Janiwa lurksnati sas, yanapt'apxakitay, janiw qullksnati sas, yanapt'apxakitay sas achikt'apxatan. May yanapt'apxarisma, yaqha usutxa yanapt'apxarisma, escorpionampi janjakiw nanakax sarxakim saw satan. Ukat apsuwapxatanaw yaqha hospitalaru sarapxarakitayna. Importa, amu yanapt'apxitay, yanapt'apxitay, jiwirjamaw sasaw achikt'apxatayna. Ukatxa, jani samsxataynati. Ukat doctoranakxa RCP uk lurapxatayna. Nayranak uñantapxatäna, chuymanak q'alpiniw examinapxatänax. Ukatxa khititixa, uka IYF apnaqkän, uka jawsataynax, pastor Oxupar jupar. Yuwanchu usuta sas. Kunsayish munista arsunimay suma sasaw satayna. Yuwanchu jupaxa escorpión mich'intatan jichhax jiwirjamawa sasaw jawsanit. Janiw ukatxa kunasa ukax lurañjamäkänti. Ukatxa jiwañakiw suyt'xsnänxa ukhamxa. Ukatxa Yuwanchuwita amtaschixa, Tatitun arunakapa nayax amthapirakta. Isaías capítulo 40:31 sarakipi. Nayax Yuwanampi parlt'iristi, sasaw teléfonot sisti, si. Yuwan, jumaxa escorpionan mich'intatätaxaya, jichhax jiwaskixaya, Yuwan, nay ist'itam kunti sankämuka. Nayax Biblia liyt'arakta. Biblianxa kamsisa, Ukampisa taqi khitinakatix Tatitut iyawsapki ukanakasti, machaq ch'amanakanïpxaniwa, sasaw six arunakanxa. Pakalinakjamawa, pakalinakar uñtatarakiwa thuqunaqapxani. Jalanaqasinsti janiw qarjasipkaniti, sarnaqasas janirakiwa ch'amtayapkaniti, sarakiwa arunakanxa. Uk ist'tati, sasaw sista. Ukat sí, pastor, sasaw sitan. Ukat jumaxa, uka Africanxa, mich'intataw uñjastax escorpionampi, jichha jiwaskaraktawa. Venenoxa q'alaw phuqhantxatätam cuerpomaru, sasaw sista. Ukampis taqi khitinakatix Tatitur iyawsapki ukanakasti, machaq ch'amanirakïniw saraksa, Joan. Aka 66, aka Biblian qillqataxa, Tatitun arupkamakiw, janiw Tatitux k'arïkiti. Tatitut suyt'irinakaxa, machaqa ch'amanipxaniwa siwa. Jumaxa, jiwasktawa, escorpión jumaruxa mich'intam. Ukar atipt'añatakixa, jumax machaq ch'ama, jumax muntaxa. Ukat Biblian nayaxa ukxa liyt'ta. Ukampis taqi khitinakatix Tatitur iyawsapki, ukanakasti, machaq ch'amanakanipxaniwa siwa. Diosaxa janiw k'arïkiti. Tatitur jumax uñtama. Y suyt'arakim Tatituta. Ukatsti, Tatituna kuntix aka qillqatapan arsuwayki ukaxa, churätamwa machaq ch'ama. Ukataw jilaru jawsarakta. Ukatxa, ukhamaw jupaxa uk ist'asaxa, parlxaykta ukat ist'asaxa, jupaxa ikiñ qalltawaxatän. Ukat mä enfermeraw utjäna, ukan jupanxa enfermerapän, uka uñjäna, uka salanxa. Ukat taqinirakipï ikirxapxataynaxa, arumaxatayna, ukat enfermerax ukhamaw ikimpiw atipjayasiskäna. Alwataxa, ukat willktanxataynawa, lupist mistsunxarakitaynawa, inti jalstanxarakitayna, ukat uka waynax jiwataxpachawa sataynaw enfermerax. Ukatxa, uka jiwatx apsxañaxaw sasaw satayna. Ukatxa, Joan Joen ikiñaparu jutatayna. Ukat jiwañapänwa. Ukatxa, jupasti wali qhurqhun qhurqhini ikit'askatayna. Jupaxa wal sumpin ikiskataynaxa. Enfermero uk uñjatasaxa, wali sutjasitayna, ukat doctora ukar jalatan, wali q'intatanax, punki ist'aram, ist'aram, mä milagrowa sasinaw satayna. Kunas kamachi satänawa doctorax. Ukat sarañäni, a ver, ukat uñjapxatana. Uka wayna jiwañapäkän ukaxa, ikiskänwa. Ukat enfermera jumax kuns lurta, kuna qullschurta, janipuniw na kuna qullschurkti satänaw enfermerax. Ukatxa, ukhama wali qhanäxän, wali urüxänwa, ikiñ munta, walikisktwa sasaw satayna. Ukatxa wal sutjasipxatän jupanakax, doctoraxa. Ukat wal sutjasitayna, doctoraxa. Ukatxa jaktawayxiwa jupaxa. Ukatxa kayupaxa q'ala junq'achinaqatänwa. Ukaxa qullañatakixa, jaypach tiempo ukhamätäna. Ukatxa, uka llaganakapax q'al q'umstawayxi, ukatxa jakatäxiw jichhaxa. Diosaxa, aka uraqpachana dueñopawa Diosaxa. Kun sis Tatituxa, khitinakatixa Tatitur suyt'apki ukanakaxa. Khitinakatix suyt'apxi, juparux suyt'asipki, juparux iyawsanipxi, machaq ch'amanakanipxiw sixaya. Aka uraqin jakkasaxa, utjiwa llakisiña, jan walt'aña, hasta ch'amasan utjiti, jiwañak awisas amtxaraktana. Chiqpachansa, jumanakaxa wali llakt'atinasa jikxatasipxaraksta. Aka qillqatanxa kamsisa. Khitinakatixa Tatitun suyt'kixa, ukanakax machaq ch'amanakanïpxaniw sixaya. Tatitut suyt'apki ukanakaxa, machaq ch'amanïpxaniw siwa. Khititixa Tatitur uñt'ki, Tatitur suyt'ki, juparuxa, jupat katuqaw sasaxa, jupaw lurani, jupaw qullani, ukhamanak suyt'tan ukaxa. Kunjamati qillqatan siskixa. Khitinakatixa Tatitut suyt'ki ukanakaxa machaq ch'amanakanïpxiw sixaya. Ukaw Tatitun arunakapaxa. Janiw Tatituxa k'arïkiti. Kunapachatix jan walt'añanak jutki ukaxa, usuntana, kunayman jan walinak utjki ukaxa, janipi awisax ch'ama utjkiti uka atipt'añatakix, pero Tatituxa, kunaspasa, kawkiskpasa, Diosaxa machaq ch'amanak churatamxa. Jiwasaxa Tatitun chuymapam, jiwasan chuymapasampipï mayacht'asiñapax, Tatituruxa iyawsañasarakiwa, jupat suyt'añasarakiwa, jupaxa machaq ch'am churistani, atipt'añäniwa taqikunarusa, y bendecitañarakiñäniwa. Ichaxa ukhamawa evangelio tuqixa, uka waynaxa wal irnaqaskixa. Kunapachatixa Tatit suyt'tan, jupar alkattan, jupatak jisk'ar tuktan ukaxa, machaq ch'amanakanïtanpi. Kunjams Tatituxa irnaqiwa jakawisanxa. Walja maranakapi, jiwasaxa, yanqha supayanxa apnaqatarakïtanpi, uksar aksar apnaqata, apnaqata. Mä muralljama sayt'ixa, Diosampi, jiwasampi jak'achsiñatakixa. Jiwasaxa, ukatxa Tatitu Jesucristor jiwasax iyawstanxa, jupar jak'acht'astanxa, mayar tukt'atan ukaxa, jupaxa taqikunpi lurixa, jupaxa obranak luri jiwas jakawisana. Tatituxa munistuwa, jupaxa bendicionanak waxt'añ munistu. Ukat ukhamawa, supayaxa sallqarakistuxa, juchanak lurtana. Jiwasaxa, a vecesaxa, uka supayar ist'asaxa, supay contra, Tatit contrapi sayt'atanxa. Kunapachatix Tatiturux jiwasa chuymas katuyastan ukaxa. Mä iglesianxa, kawkhantixa utjki ukanxa. Uka iglesianxa. Ukatxa saramay sapxitanwa uka iglesiaru. May kutixa. Mä concierto utjäna, ukaru sarapta. Ukatxa, uka concierto tukuyxänwa, 10 arum urasäxänwa. Ukata uka iglesiap chunski ukaru saraptxa. Ukatxa walja jaqinakapis suyt'apxitutuxa. Nanaka ukan sarkasaxa, nanaka ikiñ munapxayäta. Mä warmipix jak'acht'asini nayaruxa. Pastor, nayaxa, janiw chachixam jakañ munxti sasaw situ. 23 maraw jupampix casadoxta situwa. Uka chachaxa, janiw umkänti, Tatitur iyawstu sitänwa. Ukata, ukham urunak pasakiptipanxa, jupaxa umañ qalltawayxi. Janipiniw alcoholxa dejañ munkiti. Janiw manq'kiti, alcoholak umaski. May kutixa, ukatxa nayax trabajiskayätwa. Ukatxa alcoholax janiw utjatänat qullqix alañataki. Ukataw jaqi nayraqatana warmir art'atayna, ukat satayna, qullq churitam, umañ munta, qullq churitam sasa, jaqina uñjkatawa narux arnaqitana. Ya churamawa sasa, ukat churta, ukat sarawayxa. Ukatxa, kunapachati trabajoñ tukuykan utar utjänxa, ukatxa utanxa, botellanaki ukhan akhan jaqunaqtaskäna. Janiw jupax jakañ munxänti, uka chachampixa. Aka warmisti wal jachäna. Pastor, janiw nayax jakxapuniristi chachaxampixa sänwa. Arumanthi alwaxa, esposomar uka chachamarux irpanim utaru sasaw sista. Uka chachap irpanisinxa, kunapachatixa, uka heladera ist'arasaxa, umañ qalltarakkitayna. Alcohol q'apisakiw jutatayna. Ukat nayaxa sistwa chacharuxa. Hebreos capítulo 10, jall ukawjat parlxayta. Mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasxapxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi. Ukhamawa qullan ajayu Tatitu Jesucristoxa wilapxa wartasiwayi jiwas layku sasaw sarakta. Akatxa taqi jaqinakana juchax p'amp'achatäxiwa, almamasti wali askïxarakiwa sasaw sista. Ukatxa, uka chachampiw parlta. Uka jumasti askïtati. Janiw nayax askïkti sänwa. Sapüru umana, janiw jupaxa puedkänti, janiw saskakïn jupax janiw askïkti sasina. Aka qillqatanakanxa sarakipi. Kuna, mä sapa ofrendampikiwa q'umachatax khitis uk lurixa Jesucristo. Ofrenda sañ muniwa Tatit Jesucristona cuerpopa. Tatitun janchipaxa, Tatitusti mä sapa waxt'äwimpiki, mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakarux wiñayatak q'umachxi saraksa. Juma askïtati, janiw nayax askïkti sas arsuskakïnwa uka jaqixa. Uka Hebreos 10:14 ukan uk parlaraki. Ukatxa mä sapa ofrendampikiw khitinakatix katuyasxapxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi sarakipi. Jumaxa, jumax umtawa jan walinak lurtaxa. Tatit Jesusaxa, jumaruxa sistamu askïxtawa sasina. Ukhamxay qillqatanxa, ukhamaw. Jumax askïxtati sasa. Ukham qillqatapi akanxa. Janiw jupax sañ puedkänti nax q'umäxtu sasaxa. Aka qillqatanxa, jumarux kun sistamsa. Biblianx situw q'umäxtawa situwa. Bibliax jumarux q'umäxtaw sistam ukat q'umätati. Aka Biblia qillqataxa, Tatitun arunakapawa. Jumaxa q'umäxtawa, ukhamat janicha sasaw sista. Nayast q'umäti, askïxti, sasa. Janjamakiw nayax q'umäkti säna. Diosaxa. Kunapachatixa q'umätaw siskistu ukkhaxa. Chiqpachansa q'umäxtanwa, askïxtanwa. Ukat ukham sarkasaxa. Chiqpachansa. Ukat amuyatapatxa, janiw q'umäk amuyasïnxa. Ukatwa, Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxapxi ukanakaruxa wiñayata q'umachxi. Qhanak arunakan saski, nayax umtwa sän jupaxa. Nayax umantat jaqïtwa sänwa. Chiqas nayaxa umatasktwa anchitasa, kunjamarak nayas q'umayasti, askiyasti. Biblianxa kun sisa, mä sapa ofrendampikiwa jiwasaruxa, jiwasar q'umachawayistu, ukatxa santo tukt'aywarakistu. Ukatxa, ukhamapï aka qillqatan jiwasistuxa. Tatiturupï jupaxa uñist'ayistuxa. Diosaxa jiwasanakaruxa qullanaptayistuwa, Cristo Jesusana Diosan munañap phuqhatap layku, mä kuti wiñayataki jupa pachpa cuerpo sacrificiota luqtasisa. Jupaxa maya q'umacht'awayistux, jupa pachapï luqtasiwätanax jiwas laykux. Jichhaxa q'umatati, askitati, janiw q'umäkt saskakïn jupaxa. A ver, aka Hebreos 10:14 liyt'amcha sasa uñst'ayayätxa. Akan siwa q'umäxtaw situwa. Aka Bibliaxa, aka 66-nixa, qillqatan libronakaxa, Diosan arunakapawa. Janiw jupax k'arïkiti. Juma umtati, jumax umantasirïtawa, jan wali jaqïtawa. Ukatxa, Tatitux jutataynaw, juma layku. Jumax jan walinak lurtaxa, Jesusaxa santo y perfecto tukt'ayistu, q'umachata aski jaqi. Mä sapa kutikiw jupaxa luqtasiwayi juma layku. Jupaxa amuyatapatxa, janiw q'umäkänti. Janiw askïkänti. Amuyt'aptati, kunjamätasa, janiw nayax q'umäkni askïkti sänwa. Kamsis Biblianxa, narux situw q'umätawa. Chiqaxaya, ukham sixay Biblianxa. Mä sapa ofrendampiki luqt'asitan janicha. Diosaxa. Tatit Jesucristo khithaynitana, wata akanxa, cruzan jiwasaxa, taqi juchanakax jiwasara apaqawayxistuta. Ukat apaqxasaxa, jiwasaruxa sawayxistu q'umäxtawa, askïxtawa sawayxistu. Chiq Diosa k'arisiti, janiw Diosa k'ariskit saw jupax säna. Ukat jupaxa, aski q'uma jaqay tukt'ayistuxa. Ukat jupaxa, nayax q'umäxtwaxa, sasa jupax säna. Ukat utaru sarawayxatayna, ukham ist'awasax. Qhipa alwatax sarthapitaynawa. Ukat heladera ist'aratayna. Ukatxa alcohol umaña waysusitayna. Ukatxa janiw jupax umañ munkänti, uka alcohol ukhamaki uñch'ukïna. Uka uruwa, sapüruwa jupaxa alcoholana umiritayna. Kunapachatixa arunakx iyawsas katuqkänxa, kunasa wali askixa. Kunasay mä ch'amak arumaskpansay, kunapachatixa mä lámpara aqtayixa, ukax qhant'ixaya. Kunapachatix lámpara aqtayktan ukaxa, ukatxa ch'amakaru q'al qhant'ixa. Ukhamaxaya. Kuna wali ch'amakaskpasaya. Ukatxa, kunapachatix qhant'ixa, ukax q'al qhanatatix kunatsa, kunats yatiptati. Kunats, kunasa, a ver, arsunipxamcha. Sanipxäma kunatsa. Akankaskiw mä jilax sayt'at, nayax akankaskarakta, ukatxa nanakaxa nuwañ qalltapta, jupax nayaru, nayax jupar nuwatatta. Ukat nayati jupar nuwant ukaxa, jupaxa atipxt nayaxa. Kunjamas jumaxa, nayatix atipt'axa, jupaxa aynacht'anixaya. Kunasa wali chiqaxa. Ch'amakax wali ch'amakaskpansa, kunapachatixa luz qhant'ayixa, ch'amakaxa chhaqxtawayxiwa. Kunas ukhamaxa. Ukatpï sapxixa, luzaxa ch'amakarux atipjiwa. Kunapachatix mä luz aqtaytan, wali qhant'aytanxa, ukatxa ch'amakas kun wal ukhankaskpanxa, janiwa ch'amakax qhanaruxa apanukaspati, ukhamaxaya. Wali ch'amakaskpasaya. Luzax juti ukaxa qhant'iwa. Ukatawa. Ukatpï qhana luzaxa ch'amakaruxa apanukupï. Y ch'amakasti janiw qhanaruxa apanukaspati. Kawkhan sakañapaxa uka ch'amakaxa. Janiw qhana ukhanxa ch'amakax jakkaspati. Jiwasaxa, kunapachatixa, jupaxa ch'amakaxa, ch'amakanx wali ch'amaniwa. Kunapachati luza jutixa, jupaxa chhaqtawayxiwa. Wali ch'amak tutaskpasaya, ukax q'al chhaqtawayxixa. Chiqpachansa. Utjiwa mä luza qhant'ani. Janiwa ch'amakaxa uka qhana contrakaspati. Jichhüruxa campaña uñjasaxa, aka jach'a auditoriox wali ch'amakänwa. Ukatxa luz qhant'ayapta, ukatxa uka ch'amakar alisuñataki. Ukatxa kawkhankis ch'amakaxa, akhankaskarakiyät sax janiw utjxiti. Kawkharus ch'amak jumax sarta, sasapï jiwasax sistanxa. Ukatxa janiw uñjktanti. Ch'amakax kawkhanktasa sasina. Janiw uñjktan ch'amakaru. Kunatsa qhanawa atipt'ixa ch'amakaruxa. Kuna wali laxa ch'amakaskpasa, kunapachati qhana jutkixa, ukaxa chhaqtawayxiwa. Kunapachatixa ch'amakax, janiw, kunapachati ch'amak ukhankaski, qhanax jaltawayxiti, janiwa, pues, ukhamäkiti. Qhanaxa ch'amakaruxa atipjiwa. Tatit Jesusaxa qhanasawa. Jiwasan qhant'istu, jupaw qhanasaxa. Ukatxa ch'amakax jaltxiw jupatxa. Kunapachatix Tatit Jesusam jikthaptan ukaxa, wali llakisiñanakaxa chhaqtawayxiwa. Kunapachatix Tatitum jikthaptan ukaxa, kuna asxarañasa q'al chhaqtawayxixa. Wali sumaxaya, wali sumawa. Ukatapï, wali ch'amakaskpasa, chiqansa, kun luzax jutaskanixa, jan jiwasax jaltktanti. Jiwasax atipt'añäniw sapxipï jupanakax. Ukat sapxi yaqhipaxa, nayaxa ch'amakatwa y qhanarux atipt'awa sapxiw. Jiwasa apnaqañasaw qhanaruxa. Ukat ukham sasa, janiw pero ukhamäkiti. Kunapachatixa luz qhantayktana, ch'amakax chhaqxtawayxiw. Kunapachatixa ch'amakaxa chhaqtxixaya, jaltxixaya, wali jisk'itakïspasaya, atipt'iwa, nina qhanaxa, uka luza qhanaxa, ch'amakaruxa atipt'i jisk'itakïspansa, atipt'iwa. Jall ukhamawa Tatituxa qhana, jaqin chuymaparu qhananti. Ukatpï mä jaqiruxa, qhanaxa qhant'i, ukatxa hasta jupat wal k'ajtatixa, wali muspkañawa, ch'amakasta jaltxarakiwa. Ukatpï apóstol Pabloxa, ukatxa jaktatänapï Tatit Jesusax jiwasaxa. Kunjamsa jiwir jaqixa jaktaspa sasaw säna. Ukatxa khitinakatix Tatitur arktapkäna, Tatitur iyawsapkäna, ukanakxa carcelanakaru uskuntapxäna. Ukatxa Jerusalén sutisaxa Damasconkiw saw yatipxatayna. Ukat cartanak katuqatayna. Ukat khititix Tatitur iyawsapki, Jesucristor iyawsapkixa, ukanakar katuntañatakiw saraskatayna, ukat Damasco markaruxa. Ukata mä qhanax jutatayna. Ukata mayniw satayna: Saulo, Saulo, kunatsa nayaru arknaqista sasa. Saulosti ukxarux sarakïnwa: Tata, khitis jumaxa, khitirus nax arknaqta sasa. Ukat Saulo chachixa, jupasti pamparu jaqnuqtäna. Ukatxa nayax sayätwa, ukatxa satänaw Tatituxa: Nayax Jesusätwa, khitirutix juma arknaqta ukätwa sasin. Ukatsti wal sutjasitayna. Tatit Jesusaxa jiwänwa, jiwatäxänwa ukaxa. Khitinakatixa Tatitu Jesusar iyawsapki ukaxa, kimsürut thaktawayxsa, ukaruw iyawsapxarakixa. Kamirakisti mä jaqisti jiwatäxasasti jaktaspasti, janiw ukhamäkiti sänwa. Janiw narux sallqapkitasmati sasaw siritaynaxa. Ukatxa Jerusalén markanxa, jupaxa, uka Tatit Jesucristor arkirinakaparu katthapiñ munäna. Ukataw mä qhana qhant'äna, ukat jupasti jiwatjamaw jaqnuqtarakïna. Ukat ist'äna mä aru: Saulo, Saulo, kunats nayar arknaqista, sasinaw ist'atayna. Khitïtas jumaxa. Janiw nax khitirus arknaqti sänwa. K'arisipxiw Tatitur arkirinakaxa, ukat jupanakaru t'aqhisïti, ukakiwa, sasaw satayna. Nayaxa Tatit Jesusätwa, khititix juma arknaqkista, ukätwa. Ukat wal jupax sutjasitayna. Chiqas jumax jakatatatätaxa, satana. Ukat jumax markar kut mantam satayna. Ukat kunapachatix Tatitump jikthaptkänxa, walpin jupaxa arrepentisiñ qalltäna. Tatitur arknaqirinakaparux nax arknaqarakiyäta. Ukatsti walja jaqinakaru jupaxa qhanañchañapäna, y qhanañcharakitänawa yaqha jach'a markanakan jaqinakaru. Ukatxa jisk'at nayax iglesiar sarawaytxa. Ukat janipi wali sum amuyt'kayätix iyawsañ tuqitxa. Nayax jisk'akiyätwa, nax wali pobreyätwa. Awisax manq'ata utjasiñanaka jutäna. Ukatxa kawkhanti manzana alinaka utjkän ukharu sarapxayäta. Uka manzanan uka huertonxa, mandarin saphinaka uka alinakaxa, ukanakampiw jupanakaxa ñach'antapxäna, mä murallakaspas ukhama, ukatsti wali ch'aphanakanin ukanakaxa. Nanakax cuchillompi sarnaqapxayäta, ukatxa khuchjapxiriyät uk mä ukch'a pampa punkhama, ukataw, ukat mantañataki uka manqharu. Ukat melonak manq'apxayäta, manzananak, iglesia saraskarakiyätwa. Ukat nay amuyasayät, chachak juchanakanipunit, walt'atapuni juchaxax sayät. Ukatxa asxart'asirakiw sararakirit iglesia. Nayatik jichhax jiwiristxa, infierno chiqaw sarirista, sasaw sayät. Ukataw Biblia qallta leeña. Ukataw liykasaw wali sumapini mä qhana qhant'itu. Tatit Jesucristo aka uraqir jutasaxa, jiwas lantipi jupax t'aqhisiwaytänaxa. Ukat jupax jiwawayxix, ukat juchaxapi q'al p'amp'achawayxiti utux ukham jiwasax. Ukatxa chuymaxankänwa Tatituxa. Ukatawa na kuns lurtxa. Ukatxa Tatit Jesucristota qhanañchaña qalltawayta. Taqi markanakar sarasina. Cuando juchanaksay lurawaykistanxa, Tatituwa Jesucristow katuqawayxi, uka t'aqhisiñanak, jiwasan t'aqhisiñanakas, jupaw katuqawayxi. Na kunapachati na jakkayätxa, Tatit Jesucristox nayampinwa, nayaruxa trukakiptawaytuwa. Tatit Jesusaxa mä kusisiña chuymaxar uskuwayi. Mä suyt'aw uskuwayi. Aka uraqpacha Tatitun arup qhanañchañataki. Aka tardensti Corea markat jutawayta. Ukatxa 7 jach'a markanakaruw sarañax wakt'itu. Ukata mayanxa, jak'aw ukaruxa mayan jutarakiwa. Ukatxa arunaka qhanañchaxa 7 jach'a markanakana. Ukat ukhamawa nayaxa, ukatxa jutawayt jichhüruxa, aeropuertor purt'asaxa, mä jaqi uñt'atayna aeropuerto, khitins ukaxa. Ukat uñkatayat, mä pastor, misionan pastoränwa, ukat aruntta. Pastorasti, ukat nayatak phayt'atänawa, ukat apanitän manq'a phayata, ukat aeropuerto mä ukhitan manq't'ayit nayaruxa. Wali mustkañarakïnwa. Ukat awisaxa, janipi uñkatañ puedtanti Tatit Jesusarux, ni parlkaraktansa, pero kunapachatix Biblia liyt'atanxa, ukax Tatitumpipï mayacht'asisktanxa. Tatitu Jesucriston chuymapampi, jiwasan chuymasampi. Mayaru tukt'askix. Tatituxa ch'amawa, qhanarakiwa. Jupaxa ch'amakaruxa alisuwa. Ukatxa wali sumapi kunapachati uñjtan ukanak ukhaxa. Ukat na wal Tatitur Dios pagartxa. Awisaxa t'aqhisiñanakan, jachañanakan, usuñanakan, llakisiñanakanxa, Tatitumpïtan ukaxa, ukanakax arunak tuqipi, ukaxa iyawstanxa Tatituruxa, uka chuymansti Tatitu Jesucristo ukanki, ukatxa mä umir jaqisa, jani atipt'añ puedkänti, kunapachatixa Tatit Cristox ukankän ukaxa, atipt'xänwa, naya ukata wal Dios pagarta Tatitusaru. Ukatxa 70 markaru maraniwa, jupaxa jiwt'awayxi. Awkixaruxa wal parlxayway Tatitur iyawsam sasina. Kawkhantixa uraqin jupaxa yurkatayna ukhanxa. Ukat kawkhanti jupaxa yurkatan ukhana jupaxa jakasina. Ukat jupaxa Tatit sänwa, pero janiw sum jak'achaskänti. Ukat amigonakaparuw wal jupaxa munäna. Jupax janiw Tatitur iyawsañ puedkänti. Ukat kunapachatix nax Tatitur iyawsxä, janiw umañ puedxät amigonakjam sän awkixaxa. Ukat mayan primavera jutkan ukhan iyawsäya. Kunats ukataq suyasmaxa sasa sayäta. Jupax yatinu kunjam sañsa. Ukat primaverakama, amigoxaxa 60 mara phuqhani, ukar sarañaxawa, jupampi umxatt'añaxawa sasaw säna. Ukatxa, Ukat jupax jisk'itatapï yatitänaxa, que jani amigonakarux jisk'achañat uka. Otoñon jan ukhachixa, Tatitur uñt'arik kunas otoñkam suyañäni sasaw nax sayät. Uka otoñonxa, amigoxana yuqapaw casarasini. Uka urunxa, amigoxampi saraña, ukat umxatt'aniñaxawa. Ukataw nayaxa umañxa apanukuwayxäxa, ukat Tatitur iyawsxäxa sänwa. Janiw ukat kamsañch puedkayäti. Ukhamaw pasakiptawayi tiemponakaxa. Ukat jilaxapï uñjaskänxa awkixaruxa. Walja phaxsinakawa ukhama uñjäna. Y jilaxasti Japón markaruwa sarañapäna. Ukat nayaxa kusisiyätwa uk ist'asaxa. Na Japón sarañkamaxa, jumay awkisar uñjamxa, sasaw sit. Ukatxa nayax chiqpachansa tataxarux uñjañ munaskayätwa. Utasar apaniñäni, awkisaru sasaw sapta. Ukat utaruw apanipta, ukanaw qamañ qalltapta, ukat wali suma askirakïnwa. Ukatxa, awkixax umxatt'änpi mä qawqhanaka. Mä uruxa, nayarux jawsituwa. Uñsu sasaw situ. Juma, padre, unsuna awkipax anqankaskiti, ukat iyaw sasaw na sarawayta. Ukapachawa, utjänwa, purakapaw jan walïkänti, usutänwa purakata. Ukat winkt'atäskänwa, kunapachat winkt'atäskän, ukat sarthapiniwa, ukat mayaki, jupax kutsuyanx gomitsusiwayxiwa, wilak gomitsunawayxänxa. Kunati uka purakan wila utjkän q'alak apsunïnxa. Ukat naxa, uka uñjta, may, jani uñjirïkti kipkakxa. Ukat nanaka wal sutjasipta, awkixa sutjasirakiwa. Nanakaxa, ukat q'al uka wilanak pichhunipta. Ukatxa machaq ikiñanakampi janantapta. Ukat janipiniw awkixax kuns kamskänti, amukiskänwa. Cha kunjamastasa, sasaw nax jist'ayät, walikisktwa sän jupaxa. Ukat sarakt nayaxa, awkixa. Tatitur jumarux parlxayt'äma sasaw sayäta. Tatit nayraqatar uñstxam sasaw sista. Ukat kunanis jumax juchanistpachätaxaya sasaw sista. Ukat jupaxa jiwas layku q'al juchanakas apawayxi sasaw nay jupar parlxayäta. Ukat, jumaxa sistawa, janiw umañ puedxät sistawa. Pero juma, Tatitur iyawsäxa, janiw umañ puedxät, amigonakax umxatt'añaxächixi. Ukat nayax janiw umañaxäxiti Tatitur iyawsañatakix sasina. Ukat kunapachatix casarasin wawanakaxa, ukatxa, uka casarasiwixa, jilaxa ukar sarañaxawa, amigoxa ukar sarañaxawa sänwa. Ukat jupaxa wilakrak apsxarakïnwa. Ukat Tatitu, awkixa nayraqatarux mä grabador uskurakta. Ukatxa, uka parlatawa, ukat uka arunakam jiwxat ukax nanaka ist'apxax arumxa, ist'asipkäwa, sasaw grabador apkatta. Awkix grabapxämaw kuntis sañ munapkista ukanaka. Ukat jumat amtasipxäxa, ukatxa arunakam ist'apxäxa, ist'añ munaptxa, sasaw sapxayäta. Ukat mä urjamawa, ukat ikiñän winkt'ata, jupax parlañ qalltäna. Ukat na sarakituwa. Kunapachati na jiwxäxa. Ukatxa aka, uka qhipaxan mä suma uraqipi, kawkhanti nayaxa naskt ukhana. Ukat ukhanxa, taykama ukhan imata, uka jak'aruw imt'xitäta, sasaw situ. Ukat marka uka alayan utjarak maynixa, nax mä jaqiw utji, ukaruxa jisk'atpach juparux uñjawayta. Janiw jupax siskaniti, q'añuw akax siskaniti. Ukat ukhamaw testamentonakap jupaxa parlañ tukt'ayäna. Ukataw nayaxa parlxayañ qalltarakta. Kunapachatix juma jiwxätaxa, ukat mamaxa, taykax jak'aru jumarux imt'anxapxäma, sasaw sapta. Kunasay, kunas kawkis kamachaspan, pero apapxämaw, mamax laduruwa imt'anxapxäma, sasaw sapta. Ukhamaw nanakax sapxayäta. Ukat jumanxa, ajayumax kawkharu sarani, saw jist'ta. Awkixax situwa. Khatatiskänwa awkixax. Ukat mä jaypachatxa, nayaxa alaxpacharuw sarañ munta, saw situ. Janiw nax kuns nayaxa lurkarakti. Ukatxa wali llakt'atjamaw jupax jikxatasïna. Nayaxa, ukatxa nayax pastora tukt'asax kunsa lurtxa, nayax janiw ukanak lurañ puedkistat jan pastorasax, y awkixasti, juchanakat p'amp'achasiñxa, katuqawayiw qhispiyasiñxa. Jiwasaxa juchanaka lurasaxa, jiwasaw wali uka jan walt'añanakaw katuqañasänxa. Tatit Jesucristoxa wali jawq'ataw uñjasiwayäna. Ukat awkixaxa, ukanak ist'asaxa, walipuniw amuyt'asiwayi. Ukat ambulancia jawsapta, kuna kawkha markarutix imxitataw iskänxa, ukar apxapxayäta. Ukat ikiñat uñatatänwa. Ukat ambulancianxa wali sumakiw jutxay sasaw säna. Himnonak cant'apxasmati sasaw. Ukat himnonak nanakax cantañ qalltapta, ukat jupax wali kusisitänwa. Ukatxa Ukat jupaxa phisqa amigonakax jawst'arapita sänwa. Nayaxa sänwa ukatxa. Nayaxa Tatituruw iyawsta, yuqaxa unsu, jupaxa iyawskixa, ukaruw iyawsawayxta sasa. Ukatxa wali muspkañän uka arunakaxa, narux llamkt'ituwa. Tatituruxa, nayaxa unsu yuqaxaru parlxayitu ukatchixa, nayax alaxpacharu makhatawa, Tatit Jesusarux iyawstwa sänwa. Jumanakasa, nayaxa Tatitu Jesucristoru iyawsawayt, jumanakaxa iyawsapxarakim Tatit Jesucristorux sa uka phisqa amigoparux sarakïna. Ukat kuna nayaxa pastora tukt'awayt ukaxa, ukhapachaw wal kusiriyät nayaxa. Ukatxa Tatitun arunakapa uñt'asaxa, parlxayäta, y awkixaruxa qhispiyasiñ katuqawayaxa. Ukatxa, a veces ch'amapï Tatitur iyawsañaxa, pero Tatitux jiwas ch'ikt'atapuniskiwa. Janiw Corea markanakti. Akapach uraqpachana campañanak utjki ukhankarakiwa. Mä semana paski ukaxa Corean lurapxarakta. Ukatxa walt'at jaqinakaw jutarakixa. Aka semanaxa, may kuti Coreat chix nax mistawayta. Jiwasan chuymasanakanxa, kunapachatix Tatit Jesucristo aka chuymasan imtan ukaxa, kunapatixa iyawsktan ukaxa, Tatitun wilap tuqiw jiwasaxa q'ala q'umacht'atätanxa. Tatit Jesucristox jiwas lantiw jupax jiwawayi. Jumanakax uk yatipxtati. Jumanaka ukhamti Tatitur iyawsapxätaxa, uka ch'amakaxa sarxaniw jakawinakamatxa. Usuñaxa sarxaniwa. Llakisiñas sarxaniwa, jumanakasti wali bendist'atäpxätawa. Jiwasaxa Tatitur iyawsañäni. Aka arunakapa liyiñäni, liyiñäni, ukat juk'amp amuyt'xañäni. Diosaxa taqi mayniruwa juchanakas q'al q'umacht'añ muni. Tatit Jesusat jupax qalltaway. Kunapachatix Tatit Jesús wil wart'awayixa, jiwasaxa amuyt'xañasawa, que jupasti qhanapapi qhanjawayistasa. Akhakamaw parlt'awaraktana, akharu tukt'ayxañäni. Ukatsti yaqhurunaka juk'ampi parlakipt'arakiñäni. Janiw Tatit Jesusaxa mä chachäkiti, jan ukasti Diosawa. Jumanakax Estados Unidos sarapxätaxa, ukankaskiwa. Jumanakamp chikt'atäskiwa. Kawkharusay sarasipkam. Jupax yanapt'istuwa, ch'amanchistuwa, ukhama. Jiwas jakkasaxa, kunapachatix jan walt'añ utjki ukaxa, jiwasax iyawstan Tatituruxa, ukampixa atipt'atanwa. Jiwas chikt'atäskiwa Tatituxa. Kuna jan walt'añanas utjki ukaxa, jupaw yanapt'askistu. Jupasti irptarakistu, ch'amancharakistuxa. Diosaxa, chiqpachansa mä qawqhurunakankchini, jumanakamp jikthaptawarakiñäni, y iyawsaw tuqiñjanakat parlt'awañäni. Dios pagara. Dios Awkixa, anchhit urasan nanakax Dios pagarapsmawa. Nanakax jan wal jaqïkasa, juchararäkasaxa, jumax nanakar q'umacht'awapxista. Tatit Jesucristo jutasinxa, jupaxa q'al nanakarux q'umacht'awayapxitu, juchanak pampacht'awapxitu. Janiw naya sapakit jan taqi khitinakat iyawski jupanaka. Ukat nanakaxa juch pampacht'asipta Tatit Jesucristo tuqi. Ukata, uka waxt'aw katuqt'apt nanakaxa. Tatituxa yanapt'asipkituwa, jumarux jach'añchapxsma, yupaychapxaraksma Tatitu. Jesucriston sutipxaru. Amén. Dios pagara.